Ja mida siis esimesest mängust oodata? Arvatavasti Eiki üritab siin üle jooksutada noorema partneri, aga Kaljum üritab kiiresti suhsauh pallid maha ja punktid endale korjata. Tere. Külalis võistkond valib? Punane või must? No, võtan musta. Ma olen mustas. Ah, nii. See on punane. Veeriku alustab. Valib. Ka minu poolt. Ja räägime natukene formaadist, millega täna kaks klubi oma vahel mõttu võtavad. Põhimõtteliselt mängitakse 20, 40, 60, 80 ja siis 100 peal. Kui üks klubi jõuab 100, siis on kohtumine lõppenud. See tähendab seda, et Heiki Sorge ja Rainer Kaljume mängivad praegu nii kaua, kuni keegi saab 20 punkti. Ja peale seda tuleb teine kohtumine. Ja teises kohtumises toome näiteks, kui Heiki võidab Rainerit 20-10. Minust paremal, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi, keda esindab Heiki Sorge. Ja Mikki Arva ja siis Karl Gert. Minust vasakul Veeriku badminton, keda esindab Rainer Kaljumäe. Kaljumäe, vabandust. Ja niimoodi Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi servib 0-0 mäng. Ja niimoodi toimub 5 mängu ja võidab see klubi, kes saab ennem 100 punkti. Ja mäng läks käima. Servi vahetus. 1-0. Out. Servi vahetus. 1-1. Servi vahetus, 2-1. Kolm, üks. Ja nüüd pärast esimesed kahte pikka rallit on Rainer saanud ilusti lühimetkesemad rallid ja punktid võetud kiiresti. Ja hetkeseisuga on välja kujunud, et Eiki üritab palli ilusti mängus hoida ja rallit hoida, aga Rainer on arlustanud väga ründavalt. Out.
viis, üks. Kuus, üks. Sellise lühikese formaadi juures võib kujuneda väga tähtsaks asjaks see, kui hästi on mängijad valmis mänguks ja kui hästi on soojendus läbi viidud. Hetkel tundub Rainer olevat paremas seisus. Seitse, üks. Heikil siin... Servi vahetus, kaks, seitse. Mitu lihtviga tuli järjest, aga nüüd tipptreenerina leidis vajalikud muudatused ja võttis selle punkti. Kolm, seitse. Ja ilus, ilus lahendus Rainer Jalumäe poolt. Kaheksa, kolm. Hästi lõpetatud rünnad Heiki poolt. Servi vahetus 4 8. Servi vahetus, 9-5. Hea stick Rainerilt sinna vasakusse joone peale täpselt. Servi vahetus. Väga lühike serv Raineri poolt ja Eiki kohe karistab 6, ära. 9. Out. 7, 9. Servi vahetus. 10, 7. Paus. Mängijad lõpetavad pausi ja kui mängu alguses Rainer tundus olevat ründavam pool, siis nüüd on tunne, et Rainer on läinud ka rallide mängimise taktika peale, mis tundub väga üllatav. Sellepärast, et olen kuulnud linnalegendi, kus Heiki Sorge on elus mänginud sellise üksik mängu, kus vastane pidi lihtsalt alla andma, kuna lihtsalt ei jõudnud enam joosta.
Nii et vaatame, et Rainer endale jalga ei tulistaks. Üllatav, et Raineri võtta endale ründavad positsiooni. Servi vahetus. 8-10. Iga. Servi vahetus. Kohe selle peale Rain 11, võtabki süksa. 8. Kiire ravaku risti. Kaksteist, kaheksa. Kolmteist, kaheksa. Ja väga, väga kvaliteetne löök võrgu lähedale ja Eikil ei antki midagi muud teha kui võrku lüüa maratamata. Servi vahetus. 9-13. Servi vahetus. 14-9. Ja tundub, et meestel on jõudu nii palju, et pallid lähevad nagu soojad saiad hetkel meil siin. Out. 15-9. Servi vahetus. Ja milline backhand Eikilt, et tõi rasked pallid ära ja Rainer andis väikse võimaluse ja kohe kasutas ära. Out. Servi vahetus. 16-10. Out. Servi vahetus. 11-16. Out. Servi vahetus. 17-11. Servi vahetus. Ja taas kord Rainerit 17. Lühike serv ja Eiki karistab ära kohe.
13, 17. Out. Servi vahetus. 18, 13. Hästi, Eiki võtab, alustab rünnaku ja lõpetab võrgu peal 14, esmaklassiliseks 18. Ära sellega. Servi vahetus, 19, game ball, 14. Mis ta siis trennis noorte pealt ehk õppinud on. Üritab siin publikut nii palju, ehk siis enda mängijad ka kaasa kutsuda. Out. Servi vahetus. 15, 19. Game. Out. Vabandus. 16, 19. Out, game. Ja kahjuks see kord esimese mängu lõpetab meil servi viga. Esimese mängu võitis Veeriko Badminton 20-16. Rainer on oma esimesed sammud veteranide olümpia poole juba ära teinud. Ja nüüd ootame uut kohtumist Karl Gerdi ja Mikk Järvaja vahel. Kargert treenib Tallinnas koos Rool Mustaga ja väga huvitav on vaadata, mis vormis mees hetkel on. Siin kohal ütleks ära, et unustasime alguses mainida, et pukikohtunik on meil Iiris Metspalu ja servikohtunik on Marta Kaart. Mänguks valmis. Ma teadustan. Okay. Teine game. Ülikooli spordiklubi esindab Mikk Järveoja. Veeriko Badmintoni Karl Gerdt. 20-16. Mäng. Kakskümmend üks, 16. Kakskümmend kaks. Korralik Ravak Karlit sinna taha. Kaks punkti järjest kindlat. Hetkel ära võtnud. Kakskümmend kolm, 16. Mäng kestab nii kaua, kuni keegi saab 40 punkti. Ja tundub, et praegu musta kool toimib ideaalselt. Servi vahetus.
eksimus kadu poolt. 17.23. Oi, milline päästmine välja poolt. See oli vaatus. Mikka ots tasakaalu. Oli pikali maas ja Karl suits 24, 17. Ja sellest piisas punkti võitmiseks. Fantastika. Kakskümmend viis, 17. Out. 26, 17. Hetkel Kaard-Kert on ikka väga, väga kindlalt mänginud ja lihtvigu ei ole praegu tulnud üldse. Out. Ja sõnume ära kohe siis. Servi vahetus 18-26. Servi vahetus. Vaheta palli. Vaheta palli. 27-18. Ja milline ralli meil täna? Servi vahetus 19. Mikk suutis hoida Karli piisalt pinge all ja pani Karli eksima. Servi vahetus 28-19. Servi vahetus 20-28. Out palli. Out palli ei olnud. Jah, aga kes? Jah. Sorry. 29-19. Out. 30-19. Paus. Ja väike joogi paus mõlemal mängijale, aga hetkel Karl Gerdil on ütleks täielik kontroll selle mängu üle. Praegu tundubki nii nagu me Et arvasime, et Veeriku sulpalliklubi võtab initsiatiivi üksikmängudes. Aga ette ruutavalt võin ära öelda, et kohtumine lõpeb kahe paarismänguga, kus selge eelis on Tartu Ülikooli spordiklubil. Vaatame, mis saab. Kolmkümmend, 19, mäng.
servi vahetus. Ja korralik pikk ralli, mille Mikk lõpetab siis ilusa 30. Rabakuga keskele, mille vastu Karl on täiesti jõuetu. Servi vahetus. Karl pani väga ilusti praegu 31, Mikku liikuma ja 20. Kasutas terve platsi ära. Out. 33-20. Karl tunneb ennast nagu kalavees. Ja sellest tulenevalt paneb ka Miku eksima, sest Mik peab mängima maksimumi piiril. Ja sellest tekevad lihtvead. Veeriku sulgpalliklubi on läinud juhtima 14 punktiga. Vaatame, mis edasi saab. Servi vahetus. 21-34. Out. Servi vahetus. 35-21. Väga lihtne viga Miku poolt. Seda punkti oli neil hädasti vaja. Ilus piiri peale löödud Rabak Karlilt taaskord. Hea rünnaku lõpetus taaskord. Servi vahetus. 22-38. Hiline kaitse Karlilt. 39, game ball 22. Servi vahetus. See kord. 23-39. Ja see kord oli Miku löök piisavalt kõva ja täpne Karli jaoks, et seda palli ei suutnud ära tuua. Out, game. Teise mängu järel juhib Veeriku badminton 40-23. Ja teine mäng on läbi. Karl võttis, ütleme, et üsna kindlad punktid enda meeskonnale
Ja tulemas on siis kolmas mäng, mis tootab tulla väga põnev heitlus, kus oma vahel lähevad astumisi Hans Christian Pilve ja paarismängu spetsialist Raul Kästner. Et siin ütleme, et üks mees on hästi kogenenud ja võib-olla usutavasti suudab ka enda kogemusi siin praktiseerida, et Pilvel natuke käsi värisema panna. Rainer, see on Rain on ju. Võt, no ma räägin sulle, ma ei tea neid nimesid. Mul ei ole ju nimesid. Hans Christian Pilve on ta, õige. Valmis? Hetkeke, oodake. Tartu Ülikoolis Akadeemilist spordiklubi esindab Raul Kästner ja Veeriko Badmintoni esindab Hans Christian Pilve. 40-23 mäng. Mäng hakkab pihta. Out. 41-23. Raulilt mängu alustas 42-23. Oodame, et suudab koguda ennast. Ja vähem kõrnega läbi võrgu ripsu piiri lähedale. 24-42. Servi vahetus. 43-24. Servi vahetus. No, hausad mehed. 25-43. Teine servi põrku. Läheme mängu edasi. Üldiselt võib öelda, et Hans Christian on väga ründav mängija. Ja kui temale 26, palju üles lüüa, siis 43. Sealt tasub oodata mingid kõvemat ründelööki. Tasub saaks valmis olla. Kerget midagi sealt tulemas ei ole. Out. 27-43. Ja nüüd liht iga pilve pealt. 28-43. Oma torust. Servi vahetus. 44-28. Pilve ilusti esimese ründelöögi ära ja Raul ei jõudnud rünnakut ilusti ära lõpetada. Servi vahetus 29-44. Kui vaata senist mängukulgu, siis selles mängus me näeme kõige rohkem, kõige lühemad rallisid. Ma olen igati igasid, kas tõesti mehed on maha jahtunud peale soendust või on see pinge, mis klubide vaeses kohtumises mängu natuke segab. Out. Pilve poolt taas kord out.
nüüd 30, järgmise ralli 44. Peale, sellest audist ei tohi ennast segada lasta. Out. 31-44. Esimest korda täna nägime sellist väga võrgu lähedal võitlust siis kahe mängija vahel. Viga. Servi vahetus. Seda oli isegi 45, ette oodata, et 31. Hakkab palju võrgus mängima rulli, kuna ikkagi tegu on paarismängiga. Üritab enda tugevusi rohkem maksma panna. Siiani on ta päris hästi hakkama saanud. Ja. 45-31. Nelikümmend kuus, 31. Out. Väga hea. Servi vahetus, 32, 46. Väga hea ristilöök Rauli poolt, mis pani siis pilve eksima, aga see kord ei õnnestu. 47, 32. Out. Servi vahetus. 33-47. Servi vahetus. 48-33. Üksik mängus on servi vead lubamatud. Kui seis hetkel on 48-33, siis ma arvan, et Tartu Ülikooli spordiklubi võib olla... Servi vahetus 34-48. Aga iga võetud punkt on ainult boonus. Out. Ja praegu Raul saab sellega vapustavalt hakkama. 35-48. Servi vahetus. Ja väga hea löök piiri äärde. 49-35. Ja väga kvaliteetne võrgurull Kästner poolt. 36-49. Servi vahetus. Ja kahjuks 50, kolmas servi viga. Paus. Ja siit lähme väiksele joogipausile. Kakskümmend sekundit. Viiskümmend,
36. Mäng. Hästi, on kõrgel kohe valmis pilve ja lööb selle palli kindla peale maha. Servi vahetus. 37, 51. Nüüd hakkas natuke kontrollima seda palli traktori ja kohe tuli lihtu iga sisse. Out. Servi vahetus. 52, 37. Servi vahetus. 38, 52. Servi vahetus. 53, 38. Mängu teises faasis on mehed üles soojanenud ja rallid on näinud pikemaks. Servi vahetus. Selle peale pilve mõtles, et 39, 53. Pole mõtet neid rallisid väga pikaks ajada. Servi vahetus. Ilus tilk pilvelt tagant risti. Kästi ja Kästner oli võimetu. Out. Servi vahetus. 40, 54. Ja kaks lihti ka järjest pilvel. 41, 54. Servi vahetus. 55, 41. Viiskümmend kuus, 41. Milline stikk? 41. Isegi Raul tõstis pöidla püsti ja näitas pilvele, et hästi löödud. Nothing to do. Viiskümmend kaheksa, 41. Servi vahetus. Jällegi. 42. Väga hea ristilöök. 58. Servi vahetus. 59, game ball, 42. Servi vahetus. 43, 59. Kõrvalt peatreener Rainer andis pilvelegi selge käsu mäng ära lõpetada.
ei saa enam punkte ära anda. Kas Pille saab sellega hakkama? Ja lõpetab mängu võimsa rabaklöögiga. Suurepärane. Kolme mängu järel juhib Veeriku badminton 60-43. Ja nüüd võib Veeriku badmintoni jaoks natuke keerulisem mäng tulla, kuna Pilve just siin üksikus madistas. Ja nüüd lähevad oma vahel vastamisi Kaljumäe Pilve, Veeriku badminton ning Oskar Männik, Mikk Järva ja Tuaskist. Et siin on kindlasti võimalik Tuaski poistal võtta järgi. Samal ajal, kui mängijad soendavad, siis küsiksin enda kaaskommentaatori käest, kas tema arvates selline võistlusformaat võiks saada Eestis traditsiooniks ja kas see tooks mingid lisaväärtusi juurde meie spordimaastikule? Ma arvan, et kindlasti sellisel üritusel potentsiaali on. Kunagi varem oleme ka klubide vahelisi korraldanud, aga siis oli kuidagi kohe pärast GP-d mängida enda klubi eest, et see on keerulisem. Aga ütleme, selline võistlusformaat on reaalne, aga nüüd jällegi tuleb mängu see, et Pilve, Karlgert, Artur, et nemad ju tahavad välismal ka võistlemas käia, et kuidas see aeg leida nüüd, et neil oleks vaba aeg olemas ja tulla, et enda klubi esindada. Ja vastu võtab Oskar... Tartu Ülikooli Akadeemilis spordiklubi esindavad Oskar Männik ja Mikk Järveoja. Veeriku badmintoni esindavad Rainer Kaljumäe ja Hans-Kristian Pilve. Rainer Kaljumäe servib Oskar Männikule 43-60 mäng. Out. 61-43. See võistus sai korraldatud praegusel hetkel, sest korona pausi tõttu muid võistusid nagu nii korraldata ja saab ära testida. Out. Kuidas mängijatele selline formaat sobib? Servivahetus 44-61. Natuke kõrge serv ja Pilve karistab kohe ära. 62-44. 63-44. Viga. Servi vahetus 45-63. Ja Tuaski jaoks nüüd tähtsamad mängud ette tulnud ja kohe ka oma klubikaaslased elavlenud seal. Servi vahetus 64-45.
Ja Veerik kaitses, mis kaitses, aga Tõask see lõpuks palli piisavalt hästi löödud, et tuli viga. Ei tea, kas Veeriku poisid on trennis kõvasti kaitset harjutanud, aga initsiatiivi on nad küll andnud Tõaski kätte. Kuid siiamaani see ei ole punkte neile toonud. Out. 49. 64. Servi vahetus. 65. 49. Servi vahetus 50-65. Servi vahetus. Ja Veeriku alustab ise rünnakut ja lõpetab 50. ära ja on näha, et parim kaitse on ikkagi rünnak. 67-50. Servi vahetus 51-68. Pilve tegi küll väga hea ristilöögi ja sai tõsta välja, aga Tõask tuli ilusti raskest olukorrast välja, tõsta läks piiri peale ja Pilve tegi sealt liht veama lõikega. 52-68. Servi vahetus 69-52. Väiksed kommunikatsiooni probleemid ja pall lõpeb võrgus. Servi vahetus 53-69. Hans-Kristian võtab. Ei, Hans-Kristian, jah. 53-69. Out.
seitse servi vahetus, 70-53 paus. Ja Eerika Badminton on juhtima läinud seisuga 70-53. Valmis. 70-53 mäng. Out. Servi vahetus 54-70. Servi vahetus 71-54. Pilve oli hästi võrgu peal valmis, et rünnak ära lõpetada. 72-54. Servi vahetus. 55-72. Väga hea. 56. Väga hea rabak. 72. Männiku poolt, et tuua punkt enda tiimile. Iga. Kalju ma paned kohe vastu. 73-56. Iga. Servi vahetus 57-73. Out. 58-73. Servi vahetus. Keha serve ja Pilve karistab kohe ära. 74-58. Piga. Natuke jooksid kokku Veeriku mängijad ja Tõaski poisid nägid kohe vaba kohta, kasutasid seal ilust ära. 74. Ilusti täpselt kahe vahele kumbki ei jõudnud reageerida ega ei kommunikeeritud väga hästi. Servi vahetus. 75-61. Oi, 76-61. Veidike kõrge. Mikk nägi võimalust, et rünnata.
Aga praegu ei õnnestunud. Ütleme, et Oskar Männik on servi vahetus, väga hästi mänginud. 62-76. Viimati käisid noormängijad Euroopa meistrivõistlustel, saavutasid seal väga hea neljanda koha. Ning sellest on palju enesekindlust servi vahetus ammutatud. 77-62. Servi vahetus 63-78. Ja vahel kukub ilust joone vähene. Out. 65-78. Mikk luges väga hästi mängu ja võttis liini kinni ning oli palju maha. Out. 68-78. Andrei oli õiges kohas, kui pall läks pikaks. Eeriku Badminton ei saa enda kahte punkti kätte, mida oleks hädasti vaja praegu. Servi vahetus. 79, game ball 69. Nüüd jääb tuas kontrollima palli ja see natuke näpistab neid. Mikko päästis, mis ta päästis, aga Mikko oli valmis kohe ja lõpetas ralli ära. Game. Ja sellega lõpeb meie neljas mäng. Neljanda mängu järel juhib Veeriku Badminton 80-70. Ja viies mäng tootab tulla tõeline põnevus match, kus on mängida täpselt võidu peale. Ja, viies mäng lõppvaatus. Et vastamisi lähevad Kar Gert, Veeriku ja Artur Ajupov Veeriku Badmintoni klubist ning Raske Kaurvägi, Raul Kästner ja Kristjan Kaljurand. Võib öelda ju tegelikult, et Raul ja Kristjan on tituleeritult kõige kõvemad parismängijad Eestis. Ning sellest tuleb ka väga põnev kohtumine, sest kas noormängijad suudavad oma edu ära kasutades
selle mäng, selle kohtumise enda kasuks ära pöörata, sest nüüd käib mäng. Kuni üks meeskond saavutab 100 punkti. Karl, sinna servid. Tartu Ülikooli spordi, akadeemilis spordiklubi esindavad Raul Käsner ja Kristjan Kaljurand. Veeriku badmintoni esindavad Karl Kert ja Artur Ajupov. Karl Kert servib Raul Käsnerile. 80, 70. Mäng. Käsner oli kohe valmis võrgu peal ja võtsid 71, punkti endale. 80. Out. Out. Servi vahetus. 81-72. Servi vahetus 73-81. Ja Veeriku badmintoni suuda enda rünnakut ära lõpetada 74, ja Tuaskil kaitse pidas. Servi vahetus. Ja Karl Kert oli väga valmis selleks serviks. 82-74. Hetkel üritas Raul Käsner teda üle kavaldada ükse madala taha serviga, aga selleks oli tõesti nii valmis, et pall lõpetus Servi vahetus. Raul Käsneri 75-82. Karl üritab seal natuke tsirkuse lööke teha, aga ei tule välja. Veeriku badmintoni edu sulab nagu kevadine lumi. 78-82. Servi vahetus. 83-78. Karl oli ilusti valmis võrgu peal ja sai selle palli maha. Yeah.
Auts. Servi vahetus 79-83. Kui ikka initsiatiiv ära antakse, siis on väga raske tulla Eesti esipaari vastu välja seal. Ja ilusti välja mängitud ralli. 80-83. Rauli ja Kristjani kaitse on niivõrd raudkindel, et ma ei tea, kas me olemegi näinud mõnda Veeriku poolt maha lööd rabakud. Vist veel ei ole näinud, loodame, et mõni ikka tuleb. Out, servi vahetus, 84-81. Servi vahetus, 82-84. Arli on üldse valmis selleks tripsulöögiks. Hea tõrje joone peale. 83-84. Sellisel tasemel juba peab olema valmis igaks löögiks, et see tuleb võrgu tripsuga või raamiga üle, aga üle ta võib kindlasti tulla. Ja ongi meil viigi seis käes. Servi vahetus. Raul kats vahepeal oma reket ära. 85-84. Hetkel selles mängus seis on 14-5. Ja 14 punkti on saanud Raul ja Kristjan. Veerika Badminton suutis oma surve kaugusuruda, saavutasid kahe punktis edu. Ilus valmis olek võrgus ja kohe Karl karistub ära selle väikse natuke kõrgema löögi. Servi vahetus. 85-87.
86, 87. Servivahetus. 88. Eriku Pärnikal on suutnud oma paari punkti eest edu hetkel hoida. Ja Karl lõpetab suurepäraselt võrgu pealt. 89, 86. Artri poolt ette mängitud olukorra. Koostöö sujub ideaalselt. Servivahetus. 87, 89. Väga üllatav rabak Karlilt. Ta kahe joone vahele ja Kästner on valmis selleks. Kui samas rütmis Veeriku badminton jätkab, et suudavad enda seda väikest punkti vahet hoida, siis peaks tulema võit koju täna. Kindlasti Raul ja Kristjan tahavad teha enda poolt kõik selleks, et see nii ei läheks. Hetkel siis mängijad väiksel joogipausil ja treenerid annavad veel viimased juhtnöörid kätte, kuidas see võit koju tuua. Kuidas iile täpselt peale panna. Mäng. Servivahetus. 88, 90. Tõste lühikeseks ja Kästner lahendas kohe võimalus ära. Väga vinge ralli meil siin tundus, et meestel lõpus hakkas jalgadesse ja kättesse juba natuke piima apet olema, et ei võetud seda täist tongi seal tagant, et pandi rohkem tilka ja sellest vahepealset lööki, aga Kästner ja Kaljurend tulid ilusti välja ja võtsid endale selle punkti, et Karl Kert ja Juupa panid ka muidugi korraliku kaitset siin. Oi, milline, ütleme siis suuke väike pete, et Raul läks ennetavalt juba võrku, aga Juupav tõstis ilusti üle ja tõi punkti enda tiimile. Ikka veel on Tiim Veeriku suutnud enda väikest eduseis hoida. Servivahetus. 90-92. Ja väga, väga hea löögi valik kahe vahele Kästneri poolt. Out. Servivahetus. 93, 90.
Karl suutis ilusti pinge peale panna vastastele ja tuli kohe väike eksimus. Hetkel on iga punkt kulla hinnaga. Servi vahetus 91-93. Eriku mehed lõpetasid 92, ralli pikali olles 93 ja Tüask võttis enda 92. punkti. Sellega on vahe minimaalne. Kuid Veeriku võib veel ühe punktiga. Out. Servi vahetus. 94-92. Praegu tundub, et Kalgert mängib rohkem pikali olles kui püsti olles. Juu, siis tal on mingi oma plaan sellega. Seda oli juba väikselt peale natuke külge jäänud. 95-92. Out. 96-92. Karl oli väga kindel ja jättis palli löömata. See oli õige otsus. Kodu väljaku eelis ikkagi. Tajub piiri. Servi vahetus. 93-96. Nüüd panid Vasko omakorda ootamatu rabakus ükse taha lameda näkku ja Ajupov ei olnud valmis selle jaoks. Super serv Kaljuranavalt. 94-96. Milline ralli. Saime paar kolksu siin ka kuulda, aga 90, aga Juupa üritas läks sinna 96. Rünnakut lõpetama lõikega risti, aga kahjuks jäi see lühikeseks see kord. Taaskord koduväljaku eelis, Ajupo piirid on une pealt teada ja jättis selle palli sinna. Ka peatreener Rainer oli võidetud punkti üle äärmiselt õnnelik. Mingi ei varjanud enda emotsiooni. Servi vahetus. 96-97. Ja
97. Meil on 97. 97, 97, 97. Ei tea, kas see on taktikaline paus, kus üritatakse vastasmängijaid mõjutada tempo muutusega. Iga taas Veeriku võiti sedele väiks pausi ja puhastab enda väljakud. Out. Pingelised hetked. 98, 97. Servi vahetus. Väga hästi mängitud Kaljurannat põrgu pealt. Olnud šanssi. 98. Mina enda poolt loodan, et mänguseis tuleb 99-99. Siis on õiged mängimäe punktid. 99, matchpall 98. Ja esimene matchpalli võimalus Tõaskil. Väike lõikega löök ja juba või on valmis. Ja sellega ongi meie sõprus kohtumine läbi 100 punktini. Seekord siis võitis Tõask. Kohtumise võitsid Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi 198. Täname kommentaatorite poolt vaatamast ja loodame, et see võistlusformaat saab Eestis tuule tiibadesse ja neid kohtumisi tuleb veel ja veel. Suur tänu Rainer Kaljumäele, kes kõik selle kogu ürituse ilust ja algusest lõpun ära korraldas. Kohtunikud siia meile tõi ja ka otse pildi suutis orgunnida. Suur tänu Rainerile.